Kedap munyi maning. Aku tresna. Gigi sing gedé, Bu. Ini Wednesday si bocil lah. Pak, itu demen kaki, Bu. Ih, dasar kamu ya. Ah, yang Suryatine. Pecah. Tinggalin dia kelas Suryatine. Seger kah gitu, ah? Bang minuman, bang minuman. Eh, kan malu nih, katingtingang kamen yang ini. Pedalem daki. Aduh. Om Swastiastu. Ada nak mau balik ke ditu melang maberiuk tu ni. Balik Banten ni ngoyong. Tumben tiang mai ngaturang ayah di tengah seman ni. Aduh. Dan lalu dia benar-benar semani sih bangun. Aduh, luar biasa. Tepuk tangan untuk Ida Dané semeton sekalian. Mangga batis cangé né. Jangan mati nak lo apa nak muani. Ngegosip tuh gigis-gigis nah. Ngegosip cara jaran toklak-toklak. Secara lo yang dibicarain itu di depan, Gé. Jangan naik gitu, nak. Biar ida dané uning, tiang nak ngaba tebu majemuh. Uning tebu majemuh. Tebu tuh. Ada pang sing penasaran, gén. Gén, Gék, mari ngaba makanan khas Palembang. Ini makanan khas Palembang, pempek. Aduh. Nggih, luar biasa. Nggih, pang sing makelo titiang niki jak niki to. Titiang mawasta Luh Buntel. Ibu ini cocok madan Luh Buntel. Dasar ya ininya itu. Jangan naik gitu nih, ada makna di balik Luh Buntel. Luh Buntel artinya bungan telaga. Bungan telaga ya I Tunjung toh. I Tunjung tuh sangat bermanfaatnya hidup di yéhénya, di tanahnya. Itu patuh sekali di beraya toh. Kamu main ngaturang ayah toh perembon Calonarang secara gratis. Ya, nyan, toh. Pang sing jadi dian tiang ngemel-mel ini tiang nak ngajak ati to ija laku nang letul. Luh Larung. Emang ininya Luh Larung ya? Luh Larung. Ada rai, sang rai mameri pesu tayu yang tayu long kali sirani babade banyu muni sirani babade banyu muni muni perang kejambuan itu ngelar gula res lati pakai masuk neng ini dulu rai. Jok sajan, ganti neng sing pelagat kelar kelur deng selat tembok iki masuk ke neng ini. Saya selat tembok. Men selat apa ada nih? Apa triplek tengah semani? Triplek tengah semani. Sing kengken, walaupun ngayah tengah semani yang penting raga tetap semangat. Sing kéto rai. Saja bener rai. Ya. Berami semeton di sisi rai. Aduh, berami kaki ada makiter majujuk tuh ada di balik pemiosan nih, ngoyong ada di balik banten nih, ngoyong ada negak petén pecel pepek. Maksudnya ini pecel pepek tuh, Ken? Negak, ampiak petén gitu, pas peruadan tadi pas nipet kayak munyi. Oh, negak di petén makejang. Nah, jawan bedik, jawan biu, yang penting tiang nunas tepuk tangan dumun ada semeton tiang sareng sami. Jale, jale, jale. Jadi, bo banget tepuk tangan sih kita rai. Bung, cang pesu. Jok. Jok sajan kadina rai. Dan alu, dan alu. Keke. Sound system. Ehone cenikang ya. Bergema munyin tiange. Ngan tiang ngomong tri, tri, tri. Plek, plek. Ban eho ni jok sajan kadina. Ngoyong ini tuh. Nah. Nah, jadi lakar pesu gisang jantungnya ini. Nah. Teka-teka kang isi jalernya ini, rai. Cerewet. Jok sajan kadina ngoyong ni. Nah. Jegeg lemong. Pang kéto, melo, pang kéto, pang kéto, pang kéto. Ama kolera. Ya. Deleng-leng ni. Nah. Tirai langsingnya agak-agak sedikit terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Oh, nerawang-nerawang nerangsang gitu, ya nawang ni. Nah. Koyong ini tuh. Nah. Aduh, mare. Kitab Pinang. Dini di gumi Sangsit marian saya jaga carca. Cara nyai. Cén, cén. Ada yang saé. Saé. Cén. Ada. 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 Cén. To dadong itu. Dadong encén. To di jero itu. To ada makursian to. Ané makursi. Dong. Eh, amen to kabur. Ada. Di jero. Aja. Cén. Ini mas lepot. Eh, nyén mulai bang nawang-nawang ditu. Perawatan. Bang saja dah. Nyak pas ya. Kéngkén. Kén togok Om Swastiastu nento. Ya pas di posisi né togok istri né ngoyong. Sehingga dini apa pang saru do. Muani jog sajan gantina Nyi Perwada nyi. Jog sajan gantina. Emak. Bisa. Neng. Ternyata anaké di Sangsit angop-angop. Angop. Oh. Adi bisa. Langsiné spesial. Spesial. Benehné kan mategul aja tali kain. Oh. Né sing. Kéngkén. Tali penyemuan anggoné tegul. Eh, sing ja tali penyemuan. Dadi makisit. Kaset tembak anggoné. Nén malu. Ternyata Kéngkén. Langsiné mara teka uli rumah sakit. Maksudné? Opname magredeg. Opname magredeg, akat ada langsi nyi. Itu besakalang oyong ini tuh. Nah. Aduh, enak. Tiang nunas tepuk tangan dumun untuk penabuhnya, sangat luar biasa. Ini Déwa Ratu. Né mara semeton Sangsit nih. Oh. Ada pantun, bedik. Ada pantun. Luas ka Batur meli begina. Luas ka Penebel meli karet. Artiné? Tumbén jani tiang laco dadi pragina. Kéngkén. Tumbén jani tiang igel sing isi karpet. Eh, nawang nyai. Lén mabatis cang selem. Engkén. Lén mesti jagina karpet. Kangetang cang batis malu. Cangé. Batis nyai ini sing ja selem. Kéngkén. Nyai konén kaya batis nyai ini nubak disindut. Betawang. Engkén. Nyai nelpon ada, ngenang. Men kéngkénang to nak uli Selidan, bawa orang to busan panitiané terlambat. Cang nak nu megaé. Megaé dija? Di Kuala Lumpur. Di luar negeri nyi megaé? Hah? Dija? Tengah rumah nih. Sing Kuala Lumpur tuh, walaupun tidak berisi karpet, walaupun tidak berisi alas, di ajeng Hyang Betara Betari sesuunan sareng sami sané driki katuran ngadeg driki. Tempat ini labda karya bersih dan suci, tidak kotor sedikit pun. Gitu, tawangi. Kéngkén. Sebet cang. Adi gitu. Menék gunung cang inggel. Apa tuh? Mendaki. Eh, dija buin ngalih. Tertumbéné dini, Kéngkén. Ngadang calonarang, namping pemunan langsung tawangnya. Enjep. Engkén. Amen ada watangan itu langsung jak. Oh, ada watangan yang langsung ditu. Oh. Nyai, tak ditu. Eh, tadi gitu. Kangguang cang antebang deh. Jog saja ngatina. Terus terang, Bu, nih. Lamun hari-hari biasa sing ada katuran piodalan nih, oleh sih setengah semani sing rame kini asana. Dia makejang bedi jumah lakuna bobok, Bu, nggih. Oh. Kalau terus terang tiang demen main ngaturang ayah. Demen. Oh, di Sangsit. Kéngkén. Apalagi bajang-bajangnya, boh. Mesepuk. Masepa. Mara pesu cang ditu. Ah. Mara suud meseh. Ah. Konden pesu di tengah langsing né. Kéngkén. Mara suud meseh betakonanga. Takonina. Mbok, mbok, kang ngigel apa? Kéto buin misi. Ya sautin, ya pelih. Ya sing sautin galakan ya. Maksudnya ini kéngkén. Takonanga cang lakar ngigel apa koné? Takonina lakar ngigel apa? Oh. Ah. Ya takonina ya cang besut kéto cang lumpi masaut. Kéngkén. Yén betepuk sesehané di kéné biasané ngigel apa? Jogét, kéto di mamunyi. Ya lumpi mamunyi ngorang ngigel jogét. Ah. Timpalé buin besik buin lumpi masaut. Kéngkén. Eh, melang mamunyi ajak ento, ento nak siluman naga, kéto ini. Siluman naga, Nyai. Awaké orang siluman ini tolih to. Siluman naga. Oh. Sing siluman naga. Kenapa? Unén-unén di Merajapati. Nyai di semen ini ngorang awaké unén-unén Nyai pesu. Nah, betawang Nyai dadi jero mangku demen ngantep-ngantep Nyai. Sing dadi kéto. Dok sajan ngati. Lén tugas, Nyai. Lén tugas éngkén. Bener sing, Pak. Oh, oh. Eh, dija ngalih potongan gedé. Wih. Body, body goals of the woman Indonesian. Nyén korang luh, nyén. Nyai. Cang. Hah? Sing not di batis cang lima bulu. Eh, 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 eh. Tunang jaler Nyai né. Jaler Nyai né aba matekap konden maganti dawangi. Sing kayeh Nyai mai. Eh, sing orang konden mapanting, Bro. Eh. Paling kerasa kedékné. Komplain paling dong maluné. Sajan gati, eh, ngerker kedék. Ngang bibihné berdua, sen pasti ngang masih to. Iya lagi gini jaler. Sajan, Pak, né mus. Nyai di ramé-ramé né, Pak, ada nak cerik né lakar ngembus-ngembus jaler, kéngkén maksud Nyai né. Jani, Pak, dia tang-tangin. Kéngkén. Jani orahin ngembus, yén nyak, jani ya kan jak amoné mabalih pasti buung. Yén di sepi-sepiné cang lalungina yanan. Eh, ini di sepi-sepiné lalungina pasrah masih Nyai. Nyén cang pasrah. Oh. Jak beliné to pasrah. Oh. Wih, secara ngigel kincak-kincungé usanan kéné. Aduang tumbak. Tapi jangan pernah bersedih. Jangan pernah bersedih. Ada perbedaan ibu-ibu di depan di sini dengan saya. Perbedaannya? Yé, ibu-ibu di depan wanita cewek. Cewek. Coba cek pasti wék tengah-tengah nih. Oh iya, Nyai. Wanita cedok. Cedok. Coba cek pasti ngelendok. Ah, ya cang lén. Wanita céléng. Coba cek pasti ngelénténg. Nyai rame-rame nih orang lénténg-lénténg apa ini ngelénténg? Né, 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 lak mak cangé. Eh, ngigel di pura ulapin bukannya ini. Lak mak, lak mak, Nyai. Oh, Nyai yang ngomong nang. Eh, dia jani neka. Lama itu deh. Lak mak. Ibu ada nak cerik ulapin, eh, mediolas gaji dia ngomong porno-porno gitu. Ni, ni, ni. Bener lama tuh ada nih. Bener tuh. Oh, nyi bang ada gitu bajang-bajang gitu. Cang lemesin aja bajang-bajang busan di belakang. Hah? Bang lakar takonina. Bang, mbok, mbok minta nomor WA-nya. Eh, nomor WA tagih nyenan tuh. Eh, ada pokoknya bajang-bajang ya, setara kelas-kelas berondong of the girls gitu. Eh, suryaken, suryaken. Eh, setara cang banget berondong, Ah? Banget anak muda zaman sekarang, Ah? Apalagi bajang-bajang konen mabulu. Apané konen mabulu? Kok cang otak cangé betripling? Bener apané konen mabulu? Sipahné. Sipahné. Otak nyené tripling, otak nyené kemu mai berarti. Oh, oh, sipahné. Oh. Ané betén. Eh, ija ada sipah betén, sipah di baduur. Ané antara apaan tuh? Nyai bae nyangetang deh, nyeken-nyekenang jong sajan gatin. Sangkalanga tiang sing demen mademenan ajak berondong bunyi. Sing nya. Ida dané semeton tiang sareng sami madiolas gatina tiang bangun dadi contoh. Bu, tiang kal berkeluh kesah dumun sareng ida dané sareng sami. Wih, berkeluh kesah. Yé, né be. Terus terang, Bu, ida dané sareng sami ibu-ibu bajang-bajang makejang ida sareng sami driki ané dados anak istri. Ah. Madiolas gatina ben pidan da mademenan ajak berondong. Wih, adi sing kéto, daun muda pastinya lebih kenceng. Eh, daun muda pastinya lebih kenceng, dompetnya kenceng apa enggak? Eh, masaut ndak keras hati. Contoh yangé, Bu. Ah. Mademenan ajak berondong. Kéké ya. Mi, sakit hati. Wih, Sakit ati to dini. Sakit ati. Sing mai sakit ati. Bener, bener. Ini kan migrain anaknya. Sakit ati. Oh. Karena apa? Karena apa? Ulian berondong-berondong zaman jani to, ih, berpakaian necis. Necis. Mekemeja. Mekemeja. Mecelana jeans. Iya. Menék motor Nmax. Wih, mekacamata selem. Iya. Ba peteng gumi masih nganggon kacamata selem lesu. Tawang nyai, sangkalang ngecang singa ajak berondong. Singa. Paling anget berondong kuda mabekel. Kuda mabekel. Mabekel 10.000 di kantong. Wah, adi kéto? Yé, contohné ba cang betahin ajaka medemenan ajak berondong. Melali dija tawang ajaka melali? Dija ajaka melali? Paling anget ajaka melali di Pantai Sangsit. Di Pantai Sangsit? Oh, yén mancing, Pak. Kéngkén? Mabekel 10.000 basang tiangé layah gas to. Paling ya kadén ajaka di dermaga sing. Hah? Paling anget beliang jagung matunu 5.000 pada mabesik. Tawang nyai. Beliang jagung matunu to mesras-ras, ras-ras, klecas, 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 klecas. Betek sing sengetan payu gigin tiangé. Aduh, tuh. Oh, jagung dén maan né? Jagung dén maan ya bedak kolongan cangé. Oh. Cang ngetakon. Kéngkén? Yang, yang, aku haus, gak ada air. Men terus? Ya, metakon. Cicing ke warung, ke warung. Apa ke warung nyai pipis 10.000 suba telah beliang jagung. Nganggeh, nganggeh. Sing nganggeh. Man. Mobil kas di nyai dadi luar to ya pasti to dén amah tenang itu cang. Sangkalang cang singa ajak berondong. Oh, tuh, apalagi berondong-berondong bocil ya yang masih-masih nggak ratusan. Man ané kéngkén demen? Ané cang kademenin. Oh. Contoh nih. Pasti kaki néné, oh. Né malu. Kéngkén? Oyong malu dini. Oh. Yén cang ngantén jak bapak itu ini. Kéngkén? Déwa Ratu. Di kéto-kéto né. Pak, dekedék, Pak, malu, Pak. Koné tiang mamunyi bapak bengergerang di betén. Menjak bapak to cang ngantén pindo man baas. Pindo man baas. Oh, lu bulané né man baas. Kéngkénang lu bulané wak bejubang cang sing ngilang manakang. Hah? Iya. Pertama ngantén man baas. Hah? Ané kedua, hah? Bapak em kirim melinggih man baas né kok. Bener. Bener. Melinggih dadi apa? Dadi apa? Metakon laki malu nyai. Men nyai nawang nyan bapaké bin pindah nyanan ke. Maekspektasin cangé kan ba menék R3. Bener nyai kan nak jelék otak nyai né. Oh. Yén otak cangé kan sing. Oh. Nyai nawang nyan ia munggah dadi bawati. Oh. Dadi sulinggih. Dadi sulinggih kan ba melinggih masih. Oh, ada gitu. Gitu. Bener sing, Pak? Tuh, man baas kedua gitu. Ah, Bapak, saranghae. Mara kéto kenyem bapaké manis ngati lagi. Kalau dan malu. Enggak. Ini di muka apa lagi telah? Sing dadi kéto. Bapak itu tipikal motor zaman sekarang. Iya, iya. Sepeda motor metik. Tapi luung. Apa tuh? Ada pertumbuhan tuh. Ya. Ternyata bapak i tipikal laki-laki sedeng. Sedeng? Tawang né apa sedeng? Apa sedeng? Selem denges. Sing sedeng, Pak. Mana apa? Tuh, nyai bas perawadan nyai orang sedeng. Monto putih anaké. Oh, bajuné putih. Putih bapak itu. Putih-putih kéngkén nyai. Ada artinya putih. Oh, putih kéngkén dong. Puan maka kadé. Pak. Gigisén kedék, Bu. Bareng orang puan maka kadé, ngerti ngelkel kedék ibu, Pak. Pak, ampura, Pak, nggih. Anggén tiang macanda, heeh. Nyanda sandal itu makeber, Pak. Nyan bapaké Om Swastiastu sandal itu makeber, ampura, Pak, nggih. Anggén tiang macanda. Sing ja sandalé makeber, nah. Kenapa? Batu akikné mamang gedé ini kan. Sing ja batu akik. Batu nyontok jidat ini boncol, sih. Batu bulitan ada di ujung. Oh, sing gitu. Oh, tapi tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Walaupun semeton sareng sami driki ngadang Calonarang driki ring tengahing sétra, tapi semangat kumpulnya semeton Désa Sangsit sangat luar biasa. Ya. Uliannya berapa ada dini? Uliannya ada dini. Uliannya ada dini. Tawang nyai. Sing. Né bejani tawang nyai. Hah? Tawang raga uliannya ada dini. Ulian Beli Braya. Oh. Tawang nyai Beli Braya? Yé, Beli Braya yang diketuai oleh Profesor Doktor Sukawati Ketut Lanang Perbawa, SH. Oh, ngaturang ayah topéng sidakarya prembon penyalonarangan secara gratis sing mabayah. Tuh. Tawang nyai. Ah. Sakalangé jadi gratis. Ayah jani di ajeng Ida Betara. Benar. Kanggoang prai malu jani. Prai maksudnya? Oh, prai dadi ngitungang pipis malu, Nyai. Nyai nak matan Nyai né, matan pis deh kayaknya, Nyai né. Oh, jani ngayah? Oh. Sing maan pis? Oh. Mulih yuk. Nyai adi kalis yang orang mulih né. Eh, dén malu. Tunang ya bedik kama Nyai né digembrong ti belun batis Nyai né, no. Sapin nguris Nyai apa kéngkén, Nyai? Benar apa sing, Gus? Oh, benar apa sing? Gembrong apa sing? Oh, anak-anak kecil aja bisa bilang bener, apalagi aku. Nah, jawat ya bener, jawat ya sing, jawat makuris, jawat ya sing. Masalah buat lo. Secara cang nak muanian. Bener ba ya tawang muani, jani Nyai mededet ke misi pupur ngoyong malu. Mai malu nisret. Jani kan peteng. Hah? Ini jani siang. Hah? Jani coba balik ke belakang, ini malam tuh. Baong né Nutila selembu di belakang. Bang. Eh, iya. Bang, ya. Ba ya tawang bang, bang gitu. Oh, jauh saja ngatine nyi. Jani pang sing kéné, pang sing kéto. Kéné kéto. Oh. Kéné kéto. Busan apa ada request? Oh, Pak nggih. Heeh, benar napi ten? Bapak, ampura niki, Bapak kelian napi-napi. Mantap. Mantap. Loh, tidak ngomong. Ya bapak yang orang mantan kelian, ya ngomong mantan kekasih. Cang banget kayak jak bapak itu. Jak bapak mantan kelian itu. Oh. Aduh. Aduh, Rai. Kéngkén? Sing. Kumis bapak itu ngalin main ngosot anyang-anyangan bisa cang langsung. Yén kulo kéto. Nyén to. Oh, nih. Oh, masiluman, oh. Néné jek di ngeréhé, nah. Adi lo, adi nama bunyi ya. Berarti ya begitu, hai, hai, cang lén. Kéngkén? Cak. Yo, saja nanti. Cek kulo kéto. Bang, ten balané. Ngelah parang kulo aji. Payuk kedas langsung. Jong sajan katina, busan nak pada request. Ada request. Uli Pak Kelian, Ah. Pang ngaturang ayah, Ah. Mejogedan. Mejogedan. Ah. Malih jebos, nyak bajang, nyak tua, nyak luh, nyak muani, nyak dadong, nyak kaki. Sira jawata sing nyak ngibing. Madeg di mulih ni pang majalan angkuk-angkuk. Pang taén cang nepukin. Contohin, Rai. Pang taén. Ah. Mé, Mé. Uling ija, Mé? Uling semané. Nang éngkén, Mé? Nak mabalih calonarang. Dija lurungé mulih, Mé? Ditu dajané. Ya pang kéto terus. Nén, antiang alu. Semeton sareng sami. Sing dadi ada makisid, sing dadi ada makisid, nak niki nak meliang-liang wastané sareng sami terhibur. Di ajeng tiang Betara Betari sunat sareng sami. Nén malu. Krebet-krebet bungut cangé. Speakeré matengkoban awangé. Maksudné? Nganggon topi. Makerubung. Janan, kok. Nah, nyemak kepet alu, Cang. Nah. Asik. Tepuk tangan. Asik. Eh, nanti. Nah, duduk, duduk. Nanti. Ayo, asik. Dék, arep kesemengan kéné, Dék. Tepuk tangan. Amen sing nyemak apele mai juang dadi hak milik. Asik, tepuk tangan. Asik. Wih. Tepuk tangan. Lepas tangan, lepas. Iya. Iya, ini kayak bangkung juga. Rai. Tentu main jani nepukin désa teteh pajeng. Rai, nyonyonya ini kamu ija di melali tuh. Aduh, ngoyong malu cang sing idang bangun kedetin malu cang. Bang, Tiang munyi dini nah. Oké. Kayakné di segara kan sebok kedetin nah. Ya, wakil lakar apa nang? Ini Déwa Ratu. Nih. Makelisan awaké di tanah Semani no. Dan malu. Jelak kunang pengipingé tongo dori. Eh, tuh, ané bokné cara ayam gaul né warna-warni tuh. Eh, adi orin kerawan ancok-ancok. Eh, tertumené, tertumené nepukin rangda kéné. Iya. Adi rangda bisa ngelekas nu di rupa dadi Teletubbies. Sing jadi Teletubbies. Main. Lagi dadi kijangan ya ini. Engkén koné orang abusan tuh surpagos adané itu. Bener surpagos ya. Asparagus. Nggak ngedang ben anaké cara ngesup. Tapi nggak apa-apa, Beli ya. Semangat semeton Désa Sangsit sangat luar biasa. Jangan lupa tepuk tangan dong. Ané cang makada demen. Kéngkén. Ini cicing kuluk ini. Eh, cicing kuluk ya, Nyai. Mana busan kuluk? Jelema tuh, Nyai, cicing kuluk ya, bener, Nyai. Neng malu. Tapi mani, ayan. Mani mémén awak anaké teken nyak bangun, Nyai. Bang apa? Bangun lungan citakan. Ibunya nonton. Di dalam. Ibunya di dalam. Men bapaknya? Oh, di situ. Cén mbokné. Oh, adéné cara Bernard Bear potongan. Ternyata mbokné Marsiani di situ. Bapaknya siapa namanya? Jadi gitu. Mangku Nyoman Orija. Wih, bakat campang panak anaké. Sugraku. Eh, sugraku, Nyai. Cén, cén bapakné. Oh, ané ento. Sing orang poloné panak. Sing dadi nyai poloné, poloné. Sugra dadi jero mangku. Ampura niki bungutné koné ulapina. Adi bungut awaké ulapina. Oh, nika rabéné Pak Jero nggih. Bener. Wih, namping cocok tiba. Maksudnya pas ternyata cetakannya. Wih, oh, tadi gitu. Angka 1 dan 0, lahirnya juga telur bebek. Eh, bener sing dadi gitu. Ampura Pak Jero nggih. Anggén tiang bercanda. Biasa sok ngigel jaka mamitra. Mamitra sing dadi. Apalagi mamitra jak jero mangku sing dadi. Eh. Sing dadi nak mamitra sing dadi. Kéngkén. Sing dadi nak mamitra yén ketara. Pengen di sepi-sepiné, nah, adéng-adéngé. Berat, Nyai. Cang to mamitra, masawitra, matimpal ajak Pak Jero Mangku. Oh, cocok, cocok. Oh. Jero Mangku. Oh. Ndak balian. Nyai di ramé-ramé né, Nyai udah ngomong. Tuh, terutama i Jero Merta akasem, beler né. Dia marah teken awaké di dingin. Wih, swastiastu Jero Balian. Ayo awaké lakar ngundang-undang oleh. Nyai makada beler-beler. Awaké bejelah menep-menep, Nyai adi ngomong-ngomong nih. Oh, jok saja nanti. Ampura Pak Jero nggih. Pang sing bendunya Pak Jero. Mamitra nika masawitra Pak Jero matimpal nggih. Oh, gitu. Oh. Ih, masih itu ternyata ya ibu no. Patuh 11-12 itu bapak ibunya ya. Bener. Wah, lakar sing angken ini mémé bapak. Misi metakon cén betul, Bing. Ada yang marah anak durhaka. Sing tepukina. Oh, sing tepukina. Oh. Ilidin pajeng anak itu jok sajan ngadina. Rai, eh, bangun sesari nah. Tanggal 10.000 nah. Nih, sesari apa Nyai Cokot? Tuh sesari banten itu. Nge, be, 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 cena. Eh, adi kuman ada nak cerik mora nak malu kayak gitu Betara. Eh, dong coba ya lakar nunas sesari. Nak wekang Ratu Betara niki tiang jagi nunas sesari ini 2.000. Ya dong ngatino. Berarti itu ajar-ajaran bapaknya berarti itu. Oh, ajar-ajaran bapaknya. Bapaknya man pengeluar di taksone jange. Hah? Ya, bemoran. Engken. Ratu Betara tiang nuang sarin bapan tiang. Oh iya gitu. Oh, tidak gitu. Komplain. Komplain. Pak Jero. Dong, tuh generasi penerus tuh. Mangkulit ada nih. Eh, mangkulit. Mangkulit ada nih. Kalau demen oh, tawang Nyai, yen cang bangga banten cara gitu. Oke, oke. Cang paling. Adi? Men bangga banten beras pejati. Oh. Cara busan lakar ngamukak topéng. Hah? Paling to cara busan. Adi paling? Paling nawang nyai. Kéngkén? Ya cang lakar ngantebang bakat sing tolah-tolih. Hah? Nawegang Ratu Betara Betari sesuunan taksu pragina. Rainané mangkin niki ngaturang canang peras pejati. Hah? Tektek daksina sari akupak, sari kukus arum asuéntena. Hah? Ya mara kéto nawegang niki ngaturang sesari asuéntena, ya mara orang ngaturang sesari asuéntena cang paling. Paling. Kebat kebitang, kebat kebitang sing misi sesari ternyata bantené. Bén cang majumu nguningang. Majumu. Nawegang Ratu Betara taksu pragina niki sesaréné ngebon. Bon. Menteri sing misi sesari apa orang kén betarané? Gawat-gawat deh nyai. Bener, Pak, oh. Eh, tapi terus terang nak misi sesari di busan, Pak. Nyai takut, Nyai. Takut, Nyai. Enyek awaké ngigel di pura, awaké ngigel di Pura Merajapati, awaké mulih séngkér bani sing. Bung, awaké ngaturang ayah payu. Rai. Kéngkén? Suud malu nyi monto gerada gerudu. Dadi apa nyai dini? Dadi penyeroan. Ba ya tawang dadi penyeroan, matur nak bungut nyai ni. Bungut cangé aturang. Oh. Wih, ya bungut cangé aturang, cang apa angon? Matur nyai kén pragustin nyai ni dini nyai matur-matur mabaosan. Sing bungut nyai atepang kén bungut cangé seperti kita nggak selevel. Nggak selevel. Oh. Ngiler arep nawang titiang. Medal. Ilah-ilah, mediolas nak mbok ini nak suba mavaksin sing rabies dah ini. Mang dia nyander sing nyebut. Paling nyotot dan bedik. Nyotot, emang cang lelipi. Dia melain negak aman, aman, tentram. Weh, betadu ada puluh helder di. Puluh helder. Sing mungkin caplok ke jarang tani. Oh. Ayo, tukang mik. Cedo nyelo.